كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам. Хаттар ду, бехк боцуш йоӀ йита-уьту цӀа оьтту боху, и бехк боцуш луьттуш болчу нахана хӀун бекхам бан мегар дара. Бисмиллах, валхьамдулиллах, вассалату вассаламу Ӏала расулиллах. Бехк боцуш зуда йитар, даьлла хӀума доцуш зуда йитар хьукам хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха цхьаболчара хьарам ду аьлла, вукхара макрух ду аьлла, нежелательно. Доцца аьлча, иштта зуда йитинчунна, цунна дан хӀума а дац цунна, хӀунда аьлча цунний Аллахьан юкъахь долу хӀума ду иза. Цунна хьарам далахь, Аллахьан хьалха жоп лур ду цо, и макрух ду аьлла долу мнение тӀехь далахь, иза тӀаккха цунна къа а ца хуьлу цунна. ХӀунда аьлча вайн Къуръан чу Аллахь боху: «وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا». Нагахь санна шу шайн зуда хийца гӀерташ, цхьаъ дӀаяхьа кхиниг яла гӀерташ лахьа, аьлла массара а олу цигахь иза: «من غير نشوز», и хьуна Ӏеса хила а йоцуш, хьуна муьтӀахь хила а йоцуш, муьтӀахь йоцуш а йоцуш, ахь йитахь, бохург ду цигахь иза. Амма муьтӀахь йоцуш ахь йита-м хьан йиш ма ю, цигахь цхьа проблема яц. Тафсир Ӏеламнаха массара а даьлла цигахь. Иштта ахь уьш хийца аьлла. Доцца аьлча, и зуда ахь иштта йитахь, и цхьаболчара, ма аллара, макрух ду аьлла, вукхара хьарам ду аьлла иза. Хьарам ду аьлча далил хӀун ду? Шен маслахьат, цуьнан маслахьат, просто так дойуш ву иза боху цо. ТӀаккха эрна шен ахча, например, хьан даьхни дайъаш яц кхара, бехк, просто так цхьа пайденна хьажийна доцуш. Например, ахча дага дайъаш яц кхара, мегаш дац, хьарам ду кхара. И санна цу тӀе сравнение дина Ӏеламнаха хьарам ду аьлча. Вукхара макрух ду боху. Доцца аьлча, аса стаге дийца хӀума дац хьан, цо зуда йитинехь, цунга кхой ара ду ахь, цунга цу насихьат хьехар дийр ду кхара. Делах кхера эр ду кхара цунга. Иштта семья йогӀу ма е, аьлла, тӀаккха маслахьат, хьайн зудчуьра долу маслахьат ма доде, бераш семья ма йогӀу е, цунна хьехар дийр ду кхара, кхин цуьнгара шариӀатехь цуьнгара цхьа а наказание яц. Аллахумма илла, дӀогара цхьа меттехь гӀо чӀогӀа даьржина далахь, цигахь къеда, бусалбанийн къеда, цунна цигахь таӀзир ян йиш ю цигахь. Нах юхатухур болуш, цхьа наказание хӀотта йиш ю цунна, дукха чӀогӀа даьржина далахь. Иштта хӀуманаш дан бусалбанех къеда хила еза, бусалбанех махкама хила еза, суд, шариӀатан суд хила еза. Валлаху таӀала аӀлам. Амма вай долчу хьолехь хьехар дан, насихьат дан доцу кхин ала хӀума дац.